Ia, faatalofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso, malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama i lenei afiafi. Viia le Atua o le tatou polokalame o le moli o le ava. Ia, ua faapena ona o tatou toe feiloai i le alofa ma le agalelei o le Atua, taitaiina mai lou soifua, aemaise foi o lou nei ola. Talofa atu i auauna a le Atua, talofa atu i le tino o Keriso. Ia, viia le Atua, malo le folau, malo foi le faamalosi, malo le tau, malo foi le galulue ina ua mavae atu foi le malamalama o lenei aso ae agai mai foi le pogisa. Ia, e tumau pea le viiga i lo tatou Matai Sili i lana taitaiga mana ia aemaise o lana tausiga, o lana faamalologa, ia aemaise o le taofi mauina o lo taua ola i le mana o lana upu, ia aemaise ai ona aao agalelei. Viia le Atua. Faatalofa atu i paaga masani o le tatou polokalame o lo o mulimulitaia le tatou moli o le ava i lea vaiaso ma lea vaiaso ma avea ai le upu a le Atua ma faamanuiaga i lou ola faaleagaga ma lau savaliga. Ia viia le Atua. Talofa atu i lana auauna ia Pastor Mike aemaise o le Global Kingdom TV Channel ia ma le faipaaga ai ma le RCTV. Ia, viia le Atua. Malo le galulue, malo foi le tauatai. Viia le Alii. O le a ou faapena ona faia se tatalo, ia ma agai foi laia le i totonu o le upu faamalosi a le Atua i lenei foi afiafi. Tama faamanuina lou suafa, foi lava ia te oe le viiga, le faamanu, le faaneetaga, o le ou le viiga uma lava. O le o le, o le ola, o le ola lava. O ia o le toe tu ma le ola, o ia o le ala o le upu moni ma le ola. E leai lava se tasi e sao atu i le Tama pe a le ui atu ia te ia. Faafetai mo lenei afiafi ma lenei laolao Tama. Faapena ona siitia ma tuu atu le faasoa aemaise o le polokalame faatonutonuina e la ua fio, fetalai foi la ua fio faaaogaina le meafaigaluega. Aumaia le malamalama ma le poto aemaise o le o le iloa lelei ma le vaevae tonuina o lau upu, faapena ona fetalai ai oe i loto ma finagalo. Faia e la ua fio le galuega e le mafai ona fai e le tagata, o le laveai ma faaola, a o matou lava na o ni mea faigaluega e toto le fatu ma faasusu le fatu, ae faamoemoe i la ua fio e te faatupu ina ua e faapena ona laveai agaga, faamalosia se loto, atiae tagata i le matua faaleagaga ma faataunuu lou finagalo lelei. Faamanuia ia Samoa ma le faafofoga maimoa mai lenei po, ona o Iesu. Amene ma amene. Viia le Atua. O le fiafiaga pei le loto o le maua o avanoa e faapena ona o tatou faafesagai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua aemaise o le upu a le Atua e taulogologoina aua o ai lava le tagata e faapena ona faalogologo i le upu a le Atua ma faapena ona sauni e faataga le upu a le Atua, o le tagata lena o le a faamanuiaina lona loto. O le tagata lena o le a inu malie i le vaiola lea. O le tagata lena o le a ai ma maona ma malosi faaleagaga i le aretoola. O le tagata lena o le a faapena ona atiae lona faatuatua. Le upu lea a le Atua e faapena ona tomatauina ai le ola o le tagata, ia ma faapena ona tumau ai le tagata i le faamoemoe. O le faamoemoe lea fai mai le upu a le Atua e le oo i ai le pala. Haleluia! Ia viia le Atua. Faatalofa atu i uo ma paaga o le tatou polokalame ma i latou o lo o faapena ona mulimulitaia ia le moli o lea vai lea vaiaso ma lea vaiaso. Haleluia! Viia le Atua. A o le tatou autū ua faapena ona tuu atu i luga ia ma le tatou tusi foi filifilia e maua mai le Salamo, Salamo lona mataupu e 103, 103 Salamo. Na o nai fuaiupu, 5 fuaiupu o le a faapena ona faaaogaina e aumai ai se feau ua faapena ona aumai e le Atua e faapena ona faailoa ma faasoa ma faamanatu ma toe faapena ona tuutuulima atu i ia i tatou le tino Keriso, ae le gata i lea, o se feau taulogologo pea mo tagata o lo o i fafo ma le tino Keriso, i latou o lo o i le Malo o le pouliuli, o i latou o lo o faapena ona natia ai pea mea e faasino i le Malo o le Malamalama. O le faafetai i le Atua ona o avanoa e tapena e le Atua e tau mai ai, o lo o manatu atu ma manatu mai foi le Atua ia te oe ma au i le savaliga ma le folauga a o tatou i ai i lenei lalolagi. A o le Salamo lena e 103, a o lona fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 5, lea ua faapena ona filifilia. Fai mai upu a Tavita i le Salamo lea, Lou agaga e, Ia e faamanu atu i le Alii, o mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu i lona suafa paia. Lou agaga e, ia e faamanu atu i le Alii, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O le faamagaloina au amio leaga uma lava. O le faamaloloina ou mai atoa uma. O le faaolaina mai lou ola ai le tuugamau. O le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimutivale. O le e malie ai lou manao i mea lelei. O le faafouina lou taulealea faapei o le aeto. Ae se i faitaua ia le Faa-Peretania ona o le taua o le gagana o lo o tusia ai le Tusi Paia, ina ia o tatou maua lona uiga tonu, aua a o ta maua le uiga tonu, ona o ta malamalama lea ma faapena ona o ta iloa ua o ta maua foi le uiga e tonu. A o ta maua le uiga tonu, ona mafai foi laia lea ona o ta faaaoga tonuina, ma faapena foi ona o tatou vaaia ai fua aliali o le upu a le Atua ua faapena ona o tatou talia ma faapena ona o tatou manino ai. Fai mai, Bless Jehovah, O my soul, and all that is within me, bless his holy name. Bless Jehovah, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your iniquities, who heals all your diseases, who redeems your life from ruin, who crowns you with loving kindness and tender mercies, who satisfies your mouth with good. Your youth is renewed like the eagles. Hallelujah. Faaautuina ia le tatou faasoa e pei ona faapena ona tuu atu i luga. O le faaupuina i le Faa-Peretania, forgetting is losing. Forgetting is losing. O le galo i le tagata o mea na fai e le Atua, o le galo i le tagata o le Atua, o le maumau lea o manuia mo oe, po o le lusi lea o le tagata. A galo ia te oe ma galo ia te au le Atua, ma mea na faia e le Atua, ua tele le lusi ia te oe. Ua tele le maumau o mea ua faapena ona i lumamea o le tagata, ua folasiaina mai e le Atua. So, lea la ua faaautu ai, ona e taua le Salamo lea leaga o lo o faapena ona aumai ai e Tavita upu e toe faamanatu ai tatou tagata ua tofo i le lelei o le Atua. Faamanatu ai tagata ua iloa le lelei o le Atua. Faamanatu ai tagata ua tofo i le amiotonu a le Atua. E faamanatu ai le tagata ua faapena ona faamanuia i ai le Atua ma agalelei i ai le Atua, ma faapena ona molimauina le aao o le Atua. Ae ua i ai le taimi ua faapena ona galogalo ai le tagata le Atua, ona taua lea o upu a le Faisalamo, ina ia faapena ona toe faamanatu i tatou, ma toe faapena ona toe faatepa i tatou i le Atua ma galuega a le Atua. Aua o le mea moni lava, e tele le talanoa o le Tusi Paia i le taua o le upu lea o le faamanatu, i le taua o le upu lea o le galo, ia le taua lea o le aumai e le Afioga a le Atua o taiala ma aoaoga taua e faapena ona manatua ai e le tagata le Atua ma manatua ai e le tagata galuega na fai e le Atua, galuega o lo o fai e le Atua, ma galuega o le a fai e le Atua. O i ina e faapena ona lilifa i ai le taua o le upu lea o le faamanatu ma le aua ne i galo ma le taua o le manatua ai pea e le tagata le tuanai, le taimi nei ma le lumanai. Leaga o lea tatou te talanoa i le Atua e faapena ona i ai le tuanai, i ai foi le taimi nei ma i ai le lumanai. O le Atua na faapena ona amatamea, o le Atua o lo o galue pea, ma le Atua na te faataunuuina i o tatou iloa lelei ma o tatou mautū lelei i le taua o le vaega lea, e galogalo mea i le tagata. Tusa lava pe te le taumafaina le kofe pei ona fai mai ai nisi e galogalo ai mea, po o le fai o mea i le tino lenei e galogalo ai mea. Ioe, e i ai ona aafiaga, ae mo tagata uma lava, tusa lava po o ai le tagata, tagata faaolaina, tagata le faaolaina, e faapena lava ona mafai, possible, ona galo i le tagata mea e tatau ona faatauaina i le olaga lenei, po o mea i le itu i le tino, po o mea e faasino i le mafaufau, po o mea i le olaga nei, po o mea foi e faasino i le itu faaleagaga lea o lo o faamamafa ai le tatou faasoa i lenei po, o lo o faamamafa i mea faaleagaga, o lo o faamamafa i le upu moni, o lo o faamamafa i mea tau i le Atua, o lo o faamamafa i aoaoga o le upu moni, o lo o faamamafa i galuega na fai e le Atua, o lo o fai e le Atua, ma o le a fai e le Atua. Haleluia! Lea la e taua ia i tatou i lenei afiafi e pei ona faitauina ai le Vaisalamo lea, ina ia o tatou iloa ai, fai mai le upu a le tasi tagata, Spiritual forgetfulness weakens gratitude. Spiritual forgetfulness weakens gratitude. Fai mai i nisi faamatalaga i le faa-Samoa, fai mai o le itu faaleagaga e faapena ona faagalogalo ai e le tagata mea faaleagaga, e faapena ona faavaivaia ai oe i le loto faafetai. E faapena ona ga'e ai lou loto faafetai i le Atua. E faapena ona agai ai i le lē fia toe faafetai lou tagata i le Atua, pe a faapea ua galo ma faatuatuanai ma le toe faamamafaina e tatou ia le manatua o le Atua ma galuega e lelei na faia e le Atua, ma galuega o lo o fai e le Atua i le taimi nei, atoa foi ma galuega o le a fai e le Atua. Ona la o le Atua lea, o le Atua osi feagaiga. E le pau se mea i le Atua. E pau i le tagata mea, tasi, lua, tolu, fa, e mafai ona pau i le tagata. E mafai ona faaletonu ai le tagata, e mafai ona galo i le tagata, e mafai ona le atoatoa, e le mafai ona au ai le auaunaga a le tagata. But God, He is a covenant keeping God, means He is a faithful God. E na te faataunuuina mea ua faapena ona ia folafolaina e na te faataunuuina i le taimi nei, e na te sauni foi e faapena ona faataunuuina mea ua ia folafolaina e faataunuuina i le lumanai pe a taunuu i ai le tagata. Lea la e taua ia i tatou ina ua o tatou toe tepa i tua i le feagaiga tuai, ma o tatou faapena ona maitau upu a le Vaisalamo. E le o mamao ese le mataupu e 106 o le Salamo, o lo o taua mai ai e le Vaisalamo ia le tulaga na faaletonu ai foi Isaraelu, Salamo e 106, a o lona fuaiupu e 6, 7, 8. Fai mai le Afioga a le Atua, Ua matou agasala atoa ma o matou tama. Ua amio faapiopio i matou, ua matou amio leaga lava. E le i mafaufau o matou tamā i ou vavega i Aikupito, e le i manatua e i latou le tele o au meaalofa. A ua fouvale i talaane o le sami, o le sami ulaula, a ua na faaola iā i latou ona o lona lava suafa, ina ia faailoa atu ai lona mana. A, o lea e fai mai le Vaisalamo i i, ina ua toe manatua ona tuaa o i ai latou i le vao, sa o latou lē manatunatu ma faapena ona toe manatua galuega e lelei na faia e le Atua. Afai ua galo galuega a le Atua e tau mai ai, ua galo le Atua. Ua e vaai le taua o le mea lea? A e galo galuega a le Atua e tau mai ai, ua galo ia te oe le Atua. Leaga a faapea e te manatua galuega na faia e le Atua, e mafai ona faailoa mai ai i galuega na faia e le Atua le Atua. E le galo ai la i le tagata le Atua, o lea la ua faamaonia mai i le galo o galuega a le Atua na faia i o latou tuaa ma o latou tamā, ua amio piopio ai i latou ma o latou faapena ona soli ai le upu a le Atua. A i ai le upu taua o lo o aumai i le fuaiupu e 8, fai mai, Auā na faaola ia i latou ona o lona lava suafa ina ia faailoa atu ai lona mana. Fai mai, na mafua ona faaola e le Atua le nuu o Isaraelu ona o le suafa o le Atua. Fai mai, o le suafa o le Atua lea na faailoa iā Mose ina ua fesili Mose po o ai e faailoa iā Farao. Pe a fesili o ai na uiina atu ai, fai mai, faailoa i ai, o le ola, o le ola lava. O le igoa lena o le Atua, I am that I am. A o lea la e fai mai, na mafua ona faaola e le Atua, se i faapena ona faailoa le mana o le Atua. E i ai le feau taua e moomia ona o tatou maua. E le i faaolaina fua tatou e le Atua. Na faaola tatou e le Atua mo le suafa o le Atua. Lona uiga o le Atua, o le peresona o le Atua. A o lea foi e faapena ona fai mai, se i faailoa ai le mana matautia o le Atua. O le mana lea o le Atua lea ua fai mai, ua faapena ona liligi mai luga ma totonu o le tagata, ua talia le alo. A o le mana lea e fai mai le upu a le Atua, o le mana e tuufaatasia le ola o le tagata. O le mana e faatulagaina le savali a le tagata. O le mana e faapena ona taimuaina lau vaai i le Atua. O le mana e faapena ona taitaiina oe i le ola faapaiaina. O le mana lea e fai mai e taitaiina oe i le alofa o le Atua. O le mana lea e fai mai e savali ai oe i le agaga maualalo. O le mana lea e fai mai e te fiafia ai lava oe iā Ieova, ona tuu lea e le Atua i lou loto me e manao i ai lou loto. Aleluia! Le mana lea ua faapena ona faailoa mai e le Atua i i, na mafua ona faapena ona faaola ai Isaraelu, se i faailoa le Atua. Leai, e le fai mai se i faailoa Isaraelu. Fai mai se i faailoa le Atua. Leitioa la sao upu a Paulo, fai mai, e le o a'u le ola, e le o toe ola a'u, ae fai mai, a o Keriso o lo o soifua i totonu ia te a'u. I no longer live, but Christ liveth in me that lives. Haleluia! A o lea la e taua ia i tatou ina ua faapena ona toe aumai le faamanatu lea, sa faapena ona faatalale ai Isaraelu, pei ona talanoa le Vaisalamo i le Salamo e 106. A o lea e taua, leaga na aumai le lapataiga a le Atua. Mulimuli ane saafi le Vaisalamo, ae na mua i malae le Atua ina ua faapena ona aumai e le Atua le upu iā Mose, Mose i le fanauga a Isaraelu. O le augatupulaga lona lua, i o i le tusi o Teutenome, na faapena ona faailoa e le Atua iā Mose. Fai mai le fuaiupu mataupu e 4 ma le fuaiupu e 9, fuaiupu e 10, Fai mai le Afioga a le Atua, "Only take heed to yourself and keep your soul carefully, lest you forget the things which your eyes have seen, and lest they depart from your heart all the days of your life. But teach them to your sons and your sons' sons. Remember the day that you stood before Jehovah your God in Horeb, when Jehovah said to me, 'Gather the people to me, and I will make them hear my words, so that they may learn to fear me all the days that they shall live upon the earth, and they may teach their sons.'" O upu a le Atua o lo o faapena ona fetalai atu ai iā Mose, ina ia faapena ona faailoa iā Isaraelu ma latou fanau, ma aoao atu e i latou i o latou fanau. Ua e vaai i le matafaioi ma le tiute. O lea ua fetalai e le Atua i ulu o aiga, a o le tiute ma le matafaioi e faaauauina i aoaoga o le upu moni ma le finagalo o le Atua ma le manatua ai o le Atua ma ana galuega e lelei, ma le Atua lea o Aperahama, o Isaako ma Iakopo, o le aoao i fanau. It is parents' responsibility. It is the responsibility of one generation to another generation. Ina ia faapena ona faamautu ai tagata, ina ia le galo i le tagata le Atua ma galuega na fai e le Atua. O le auala le faamautu ai ma aua ne i galo, ia aoao. Haleluia! A i ai se isi auala e faamautu ai lenei augatupulaga ma augatupulaga faiae i totonu o aiga, i totonu o nuu, i totonu o ekalesia i Samoa ma atunuu i fafo, it is to teach our children the ways of the Lord. E aoao e faaaoga le upu, a o le aoao pe a o tatou o i le loloto o le upu a le Atua, o lou olaga, o lau savali e faapena ona mataituina e lou atalii, e mataituina e lou avafine, o lou olaga ma lau savali, e faapena ona aoao ai i latou. Haleluia! E taua le aoao i le upu tauloto, ae le mafai ona faapena ona iloa e le tamaitiiti le tonu ma le moni o le upu ua taulotoina, seivagana ua ua aliali atu i le amio, ua aliali atu i le olaga, ua aliali atu i lau savali. That's how the Lord teaches his children. And that's how we ought to teach our children as well. It's by the way we live, character, the identity ua faapena ona amatamea e le Atua ma faapena ona aumai e le Atua. A o lea foi la e toe aumai ai i ina le taua ia manatua e i latou. Haleluia. O lea foi la e toe aumai i le mataupu e ono o le tusi o Deuteronome o lona fuaiupu e 10 ma le fuaiupu e 11, 12, fai mai, "And it shall be when Jehovah your God has brought you in the land which he swore to your fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give you great and good cities which you did not build, and houses full of every good thing which you did not fill, and wells which are dug, but which you did not dig, vineyards and olive trees which you did not plant, and you shall eat and be full. You shall be on your guard, lest you forget Jehovah, who brought you forth out of the land of Egypt, from the house of slaves." Lea la e aumai foi le faamanatu i le taimi e faapena ona o latou tuvae ma o latou faapena ona taunuu i Kanana ma ona eleele, o le a latou aai, o le a latou feinu, o le a o latou faapena ona maua faamanuiaga o eleele ma faatoaga, o le a o latou aai ma o le a latou faapena ona faaaoga. Fai mai, ia outou manatua ai le Atua, a outou aai ma outou feinu, aua ne i galo le Atua. A o le mea tonu lava lea e faapena ona toe iloa ai le tagata ua talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola. O le manatua ua ia manuia, ua ia maua faamanuiaga, ua tali le Atua i ana talosaga. Ua tali le Atua leaga e faamaoni le Atua i Lana upu. A i le tagata ua faapena ona inu malie i le Atua ma faapena ona vaaia le lelei o le Atua, e i ai taimi e galo ai ia te ia ona toe faafetai i le Atua. E i ai le taimi e galo ai ia te ia galuega na fai e le Atua. O le Atua na mafua ai, o le Atua na aumaia, o le Atua na faamanuia mai, o le Atua na laveai, o le Atua na faaola, o le Atua ua mafua ai ona e i ai le tulaga lena. O le Atua ua mafua ai ona e maua le aiga lena. O le Atua na mafua ai ona e maua le galuega lena. O le Atua ua mafua ai ona i ai le matagofie o gasesega i luga o a tatou laulau, i lea aso ma lea aso, i lea taeao ma lea aoauli ma lea afiafi o le Atua. Haleluia! Ua e maua le oa i le tino nei, ua e maua le tamaoaiga, ua e maua eleele, ua e maua le poto, ua e maua le atamai, ua e maua faailoga, ua e maua mea ua faapena ona e saafi ai. Aua ne i galo ona ave lau faafetai i le Atua. Aua ne i galo ona e manatua le Atua, aua o Ia ua mafua ai. A o lea la e faaauau pea lapataiga ia leaga e faapena le Atua i lana fanau. E faapena le tama lea alofa i lana fanau. E na te faailoa mea e le i ausia e le fanau, ia oo atu ai ua o latou iloa, ia oo atu ai ua o latou faapena ona toe manatua ai le na avatua le upu, le na faapena ona faailoa ia i latou le manuia lena. Ah, tai pei lava o le faataitaiga lelei e malamalama ai lava matua i le taimi lenei. I mea lelei uma e tatou te fautua, tatou te apoapoai ai, tatou te faapena ona aoai ai a tatou fanau ma faailoa i o tatou fanau, a o laiti i latou ma tuputupu ae i latou, tatou te faailoa i ai ae le i oo i ai latou. Tatou te faailoa i ai le maualuga e ausia e i latou pe a amata ona faamaoni atu ai i le taimi lenei. E latou te iloa ma o latou mautinoa, a o latou taunuu i ai i le laasaga lena o le soifuaga, ona o latou toe tepa mai laia lea i tua, e i ai le tagata na faailoaina ia i latou, e i ai le tagata na taua atu ia i latou, e i ai le tagata na faapena ona tuu atu ia i latou e faapena ona mafai ona o latou ausia ma faapena ona taunuu ai i le manuia ma le maualuga ma le tamaoaiga lena. Haleluia! Lea la e faapena ona aumai ai le faamamafa a le Atua. E le gata o lo o aumai lapataiga, a o lo o aumai foi le mautinoa e te taunuu, e te inu malie, e te faapena ona e ai ma e maona, e te faapena ona e ofu ma e mafanafana, e te faapena ona e nofo ma e maua le filemu o le Atua i le mea e te nofo ai. Haleluia! O lea foi la e aumai e le Deuteronome 8 fuaiupu e 11, ia le taua o le, o le, o le lapataiga iā Isaraelu ae le i taunuu i Kanana. Beware that you do not forget Jehovah your God. O lea ua ta'u e le Atua e le i oo i ai, e aua ne i galo ia i latou le Atua. Lona uiga e ta'u atu ai ia i latou, o le a galo ia i latou le Atua. In not keeping his commandments and his judgment and his statutes, which I command you today. Ua vaai i le mea na e ta'u mai ai ngā, fai mai, ia outou faaeteete pe a faapena ona outou iloa ua galo ia te outou le Atua, e mafua ona ua outou iloa ua galo ia te outou le Atua, leaga ua outou le tausi i upu a le Atua, leaga ua outou le tausi i poloaiga a le Atua, leaga ua outou le usitaia, ua outou le faia ia le Afioga a le Atua, ona galo lea ia te outou, a galo la, ona outou manatua lea, e i ai le mea lena e misi e ala ai ona e le manatua. A o le mea e ala ai ona le manatua, ua le fai e le tagata le mea o lo o fai mai ai le upu a le Atua. Leaga so o se tagata e na te faitau ma fai le mea o lo o fai mai ai le upu a le Atua, e le galo ia te ia le Atua, e le galo foi ia te ia galuega na fai o lo o fai ma o le a fai e le Atua. Haleluia! E manatua ai pea e ia le Atua. Praise the Lord. Le fai mai, lest when you have eaten and are full and have built good houses and live in them, and when your herds and your flocks multiply, and your silver and your gold is multiplied, and all that you have is multiplied, then your heart might be lifted up and you might forget Jehovah, your God, who brought you forth out of the land of Egypt, from the house of slave. Vaai e le mea na e faapena ona tatau ona o latou iloa ai ua galo ia i latou le Atua. Ua ai ua maona ua o latou faapena foi ona vaai a latou lafumanu ua faamanuia le Atua, ua o latou fau a latou fale ua aulelei ua matagofie. Ae ua iloa le mea e ala ai ona iloa ua galo ia i latou le Atua. E le o le i ai o mea ia o faamanuiaga a le Atua. Ua iloa le mea e ala ai ona galo ia i latou le Atua. Mea na fai mai le fuaiupu e 14, ona ua faamaualuluga o latou loto. Fai mai, then your heart might be lifted up and you might forget Jehovah your God. Vaai, e le o le iloa ua galo e le tagata le Atua ona ua maua e tagata manuia o le Atua. Ua galo le Atua, muamua, leaga ua e le tausi le upu a le Atua. Ua e le toe fia talanoa, ua e le toe fia faitaua le upu a le Atua. Ua e le toe fia faalogo i le mea la e fai mai ai le upu a le Atua. Ua e le toe fiafia e te talanoa i le Atua. Ua e le toe fiafia e te faalogo ma fai le mea la e fai mai ai le upu a le Atua. O le faailoga lena e te iloa ai, ua galo ia te oe le Atua. Toe fai mai fuaiupu e 14 o le Teuteronome le 8, i le mea e te iloa ai ua e galo le Atua, ua faamaualuga lou loto. O a mai lou loto? I lau savaliga, ina ua e iloa ua faamanuia le Atua ia te oe, ua e maua le auro, ua e maua le siliva, ua e maua manuia o le tino. Ua e i le laasaga maualuga lena, ua maualuga lou tulaga i le galuega, ua tele lou totogi, viia le Atua. Ua e maua le toalua aulelei, ua e maua fanau, ua e maua suafa, ua e maua ia le mamalu lena sa e saili ai, sa e momoo i ai, a o lea la ua e i luga i le vaega lena, ae ua e le toe fiafia i le upu a le Atua, ua e le toe faia le upu a le Atua, ua e le toe anaana i le upu a le Atua, ua faamaualuga foi lou loto, fai mai le upu a le Atua, ua galo ia te oe le Atua. Aleluia. Lea la e taua ia i tatou. Fai mai upu a Isaia. Fai mai upu a Isaia i le Isaia e 49. O lona fuaiupu e 15. Fai mai, can a man, can a woman forget her suckling child, that she should not have compassion on the son of her womb? Yes, they may forget, yet I will not forget you. Fai mai, pe galo e le tinā ona faasusu i lana tama. Fai mai, e mafai ona galo. Ae fai mai le upu a le Atua i le Atua lea e tusa ma le upu a Isaia le perofeta. Ae fai mai, ae o au, e le galo oe ia te au. I will not forget you. O le matua matautia o le folafolaga lena. O lea ua e tagi i le Atua e foai mai se tama, o le faaaogaga o le upu lea e faaaoga mai e le perofeta. O lea ua faamanuia le Atua ia te oe ua e maua le pepe, ua e maua le atalii, ua e maua le afine, ua e maua le taavale, ua e maua le fanua, ua e maua le fale, ua e maua le galuega, ua e maua le totogi, ua e maua o le a lava mea, ua e maua le faamalologa, ua e maua meaalofa, ua e maua le lelei ma le sosia ma le tamaoaiga. Ae i ai le taimi e galo ai ia te oe. E i ai le taimi e te faaletonu ai. E i ai le taimi e pau ai ia te oe. Ae fai mai le upu lea, a o le Atua e le galo oe ia te au. Haleluia! Le a se umi talu ona e galo le Atua? Le a se umi talu ona galo ia te oe le Atua? Ua iloa le umi ua ala ai ona, ua iloa le mafuaaga ua ala ai ona umi ona galo ia te oe le Atua. Leaga ua le toe i ai se sou taimi mo le upu a le Atua. Ua le toe i ai se taimi e tuu ai lou taliga i le siufofoga o le Atua, se i manava mai e le Atua le ola. Mea na e ala ai ona tau mai e le Tusi o Teutonome le mafuaaga e ala ai ona galo i le tagata le Atua. Leaga ua ia le toe tausia le upu a le Atua na aumai e tatau ona mafai ai ona manatua e le tagata le Atua. O le tausi o le upu, o le fai a le mea e fai mai ai le upu, o le aoaoina o fanau i le upu a le Atua, ona le galo lea i le augatupulaga ma le augatupulaga ma le augatupulaga seia oo lava i le afe augatupulaga. O augatupulaga lena e au i ai faamanuiaga a le Atua. A o lea foi la e iloa le mafuaaga ua ala ai ona galo i le tagata le Atua, ona ua umi ona e faamaualuga. E umi loa ona e faamaualuga lou loto, ona e iloa loa lea e tusa i le upu a le Atua, ua e le toe tausi le mea lea e fai mai le upu a le Atua, ua e le faia le mea lea e fai mai le upu a le Atua, o le a? Faamagalo ma faagalo ma faamaualalo. Ona fefete lea o le loto o le tagata ma faapena ona faamaualuga, ma iloa laia lea ua galo ia te ia le Atua. A toe moomia la se faasaolotoga o oe mai le galo o le Atua, o le a? Faamaualalo la lou loto. A moomia ona faasaoloto oe mai le galo o le Atua, a, o le toe foi le mea la e fai mai ai le upu a le Atua, faitau, faalogo ma fai. Aoao atu le upu a le Atua ia tatou fanau. Haleluia! Lea la e taua ia i tatou e pei ona tatou i ai i lenei afiafi, o le faamanatu tai pei o upu foi a Peteru ina ua faamanatu le au paia fai mai, Therefore I will not neglect to put you always in remembrance of these things, though you know them and are established in the present truth. Ah, o upu ia a Peteru i le au paia sa ui i puapuagā ma faigatā, ma ua faataapeapeina i latou i le atu Kalatia ma le atu laulau na faapena ona i ai latou i le vaitau o le Kaisara i le sauaina i le senituri muamua, ona o le faatuatua iā Keriso, ona o le talalelei a Keriso. Lea fai mai, Ou te lē faapena ona ou faatamala e faapena ona ou faamanatu outou i mea ia, o mea e tala e faasino i le upu a le Atua. E ui ua outou iloa mea ia ou te faamanatu atu ai outou, a ia faapena ona faaauau ona faamautū ma faamausaliina ai tili ai outou i le upu moni lena ua ia te outou. E le gata la i i le taua o le faamanatu i le iloa o le tagata, ae o le faamanatu pea i le tagata e atili ai ona mauaa le tagata i le upu moni. Haleluia! Lona uiga, i se isi faamatalaga, a faapea e te faitau ma e tauloto ma e fai le mea la e fai mai le upu a le Atua, ona e iloa laia lea, ona le galo lea ia te oe le Atua. E le avea la lou iloa, e le avea le mafai ona e taulotoina o le upu a le Atua, e te lē toe moomia ai se faamanatu ia te oe, leaga e le amanaia loa le toe faamanatu mai o le taulogologo o le upu a le Atua ia te oe, ona tonu lea o le upu a le Atua o le a agai oe i le mea e tau o le galo i le Atua. Galo le Atua, galo galuega na fai e le Atua. Aisea? Leaga ua e le toe amanaia le faamanatu. Ae a faapea e te taliaina le faapena ona faamanatu pea, faamanatu pea e pei ona fai mai ai Paulo i le taua o le taulogologo o le tagata o le Atua i le upu a le Atua e tupu ai le faatuatua. It's the same principle e apalai ma faaaogaina i i le faamanatuina o tatou i le upu moni a le Atua ina ia faaauau ai ona mautu le tagata i le upu moni. Haleluia! E pei ona fai i lenei po, le iloa pe na o se faamanatu lea mo oe, a o se faamanatu e toe faamautu ai oe. Le iloa po o le feau lea e alu atu e laveai mai ai oe lena ua galo le Atua ia te oe. Galo galuega na faia e le Atua ia te oe, o le taua lena e ai i le upu a le Atua, pe aoga le upu a le Atua, ua le foi fua le upu a le Atua i i, i le tagata e moomia ona faamanatu e mautu ai, ma le tagata e moomia ona laveai mai ia te ia, ma le faaletonu o lo o faapena ona i ai o ia. Aisea? Because forgetting is losing. Leaga afai e galo ia te oe le Atua ma galuega a le Atua, ona e lusi manuia o le Atua mai ia te oe. E le o lusi le Atua, e lusi oe. You are not gaining grounds, you are losing grounds. Ah, o nga e lusi o ngā eleele na e te tūvae ai. Faapea oe te le o solomuli, o na e te solomuli. Pe a faapea ua faapena ona e le toe manatua galuega fai e le Atua, ma iloa ai ua galo ia te oe le Atua. A o le taua lea e pei ona o tatou foi i le tausama, le tausamiga lea o le Paseka, faataitaiga. Ina ua aumai e le Atua le upu lena ia Mose, Mose i ulu o aiga. Ua vaai ai i le amataga o le faavaeina o le Paseka i o i Aikupito, i le po mulimuli, po mulimuli o Isaraelu i totonu o le, o le Malo o le Pouliuli, totonu o Aikupito. Na ave e le Atua le upu ia Mose, Mose o lo i ulu aiga fai mai, fasi le mamoe mo le aiga. Tunu ma faapena ona sauni e aai, ma faapena ona aua ne i galo ia te outou le po lenei. E i ai le upu na e faaaoga i le Atua i ina i le Esoto e 12 fuaiupu e 14, fai mai, And this day shall be a memorial to you, and you shall keep it as a feast to Jehovah throughout your generations. You shall keep it as a feast by a law forever. Vaai ai le aiaiga o le tausamaaga lea o le Paseka, po o le tausamiga lea o le Paseka. Fai mai, i outou tausi le tausamiga lea, tausi i augatupulaga uma. E te le mafai ona e i ai i augatupulaga uma. Ae o le mea e te i ai ai i augatupulaga uma e mulimuli mai ia te oe, o lou aoaoina lea o le augatupulaga lena ua e i ai i le taimi lenei ma tuu mai e le Atua ia te oe, a mavae atu oe, e faaauau augatupulaga mulimuli mai i le mea na e aoaoina ma e faatulagaina ma e savali ai. O le faatumauina la na o augatupulaga uma, ma le tumau ai foi la na o oe. Haleluia! Ona ua tausi i latou i le upu a le Atua ma Tulafono atoa ai ma tuutuuga na aumai e le Atua. Isaraelu la i, a o lea la fai mai, You shall keep it as a feast forever. And the principle of keeping is doing. O le aoaoga e tausi ai pea ia i tausaga uma i Isaraelu le tausamiga lea o le Paseka, leaga e faatasi le tausaga. O le auala e tausi ai le tausamiga lea, o le fai. Vaai. Haleluia. Leitioa taua le mea lea o le fai. Po o le faalogo ma fai le mea la e fai mai le upu a le Atua. Ona o le fai e te iloa atili ai le Atua. O le fai e iloa ai ua e latalata i le Atua. O le fai e iloa ai te matau i le Atua. O le fai e te iloa ai o la e te savali e tusa ai ma le finagalo o le Atua, o le fai e iloa ai, e le o galo ia te oe le Atua, e le o galo ia te oe galuega na faia e le Atua, because that's behind the Paschal Lamb Feast. O le a le mea lea i tua o le aoaoga lea ma le tala lea? O le taimi na faasaoloto mai ai e le Atua Isaraelu mai le nofo pologa i totonu o Aikupito. O galuega na na faia e le Atua, ina ua faapena ona agai atu le Atua i totonu o Aikupito i le po lea, ma sopoloa i luga o Aikupito. Na faapena ona teia e le Atua ulu matua uma, saunoa pou o latou fale ma le toto o le tamai mamoe. Aleluia! E taua le aoao tuutaliga. E taua le aoao tauloto. Ae o le aano tonu o le aoaoga lea e fai mai le upu a le Atua, o le fai. O le faalogo ma fai. O le faalogo ma savali ai, leaga o le fai e te manatua ai pea galuega na fai e le Atua. O le fai e te manatua ai pea le Atua. Aleluia. Le iloa po ua umi ona galo ia te oe le Atua leaga ua e le toe fai le upu a le Atua. Ua e le toe usitaia le Afioga a le Atua. A o le taua la lea, pei la ona tatou iloa ina ua toe aumai e, e Paulo ia le taua o le, o le Paseka, ina ua toe faamanatu le Ekalesia o Korinito. Toe faamanatu i latou e pei ona poloai e Iesu i le afeafe aupito luga lea ua tuulima mai le aposetolo, aposetolo loa i le Ekalesia o Korinito, a o le feau foi mo i tatou i le taimi lenei, ina ua aumai le taua o le tausamiga ma le laoai o le Atua, o lo o i ai le areto e le faafefeteina, o le faatusa o lona tino ma le uaina o le feagaiga fou o le faatusa o lona toto ma le galuega na faia i luga o le satauro, lea o lo o aumai ai i ina i le mataupu e 11, fuaiupu e 24 ma le fuaiupu e 25, o lo o faapena ona faailoa mai ai le faatinoina e le gata i le taimi e taulimaina ai, ia e sauni e faapena ona ave lau faafetai i le Atua, ia o tatou iloa ai, o taimi uma tatou te aai ai i le areto lea, o lona tino lea, na faapena ona foaina mo i tatou, o lo tatou faia o le mea lea, tatou te manatuaina ai pea Iesu Keriso ma lana galuega na fai i luga o le satauro. Vaavaai, o le mea e manatua ai e le tagata, o le fai. Lea la e faamamafa mai e le upu a le Atua i i, tusa lava pe te fai mai e te faaolaina, ae a e le sauni e talia le tino o Keriso, le faatusa lea e faasino i le areto, e te le o faia se mea lelei mo oe, leaga ua e faapena ona le faia le mea e te manatua ai pea le lelei o le galuega na faia e Keriso, le lelei o Keriso na fai a, i luga o le satauro, ua faapena ona lelei ai tatou. Aleluia! A o lea foi taua le fuaiupu e 25 pe a faasino foi i le uaina, e sauni le tagata faaolaina e talia ma faapena ona faafetai ai i le Atua, o le toto o le feagaiga fou, o le faatusa o le toto o Keriso. Ae fai mai, o taimi uma tou te feinu ai foi, tou te manatua ai pea o ia. Tou te manatua ai pea Iesu. Manatua i le a? E manatua i lana galuega na fai. Toe manatua o ia. Lua mea na e manatua. We will, re, we will be remembered of the works of Christ and we will also remember the person of Christ. I le a le auala e manatua ai ma le galo ai ia tatou, o le fai o mea o lo o fai mai ai le upu a le Atua. Aleluia. E ese le taua ia i tatou. E te ua mamao tele i tua i o le taua lena lea e tau tulituli i i. A o lea la e fai mai loa la ia lea o Tavita i i i le Salamo e 103. Lou agaga e ie faamanu atu i le Alii o mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu i Lona Suafa Paia. Lou agaga e faamanu atu i le Alii, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Lou agaga e. O le, e le o le agaga spirit o le tagata lea e fai ai ia Tavita. O lona loto, it's his soul. The spirit of David is speaking to the soul of David. E ao ona faapena ona faamanu i le Atua. Ma aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Lona uiga e tau mai ai, o taimi uma e faapena ai ona le, ona le faamanu le loto o le tagata i le Atua, e faailoa mai ai ua faapena ona galo ia te oe mea lelei uma na faia e le Atua ia te oe. Ua galo ia te oe le Atua ma galo le lelei o le Atua ua mafua ai ona e maua le tamaoaiga ma le manuia. Ae tilotilo le loto aga i i, e lua ia vaega taua na e moomia ona o tatou maua i i, ma o tatou mataituina i i pe a tatou tilotilo i le faatulagana o le fuaiupu lea 1 ma le 2. O lo o aumai ai lona itu lelei, there is a positive side of David's prompting words. I upu o lo o faapena ona ia faapena ona tautala ai lona agaga i lona loto. O i foi la e tatou te iloa ai, e le o manao le loto i le mea e manao ai le agaga o le tagata. E le o gauaʻi le loto o le tagata i le mea e lē gauaʻi ai le agaga o le tagata. Lea ua ou talanoa atu i le tagata ua i ai le Atua, ua i ai le Agaga Paia o le Atua ua faaolaina. E le manao pea lou loto i mea e manao ai lou agaga. Mea e alai ona e alafai i se nisi o taeao ma e le fia faafetai i le Atua ua e maua le ola ma ua e aulia le aso fou, leaga e le manao ai lou loto. Ae i le mafuaaga e alai ona e manatua ai pea, tatau ona fai lau faafetai i le taeao, e tatau ona e tatalo i le taeao, leaga o le augani lena o le o le, o le agaga o le tagata lea e nofo ai Agaga Paia, lea ua faaola i le Agaga Paia, e talanoa atu ia loto, loto, filifili mai le mea lea ou te fai atu e filifili ai oe. E lelei ai oe, e ola ai oe. E le faia la e le agaga le mea lea, e manaomia na fai e loto. Aisea? Leaga o i le loto le mea lea e taatia ai lagona, o i le loto lea e taatia ai le mea e taua o filifiliga. A. E le mafaia la na fai e i le agaga pe a le gauaʻi ia loto ma sauni loto e fai, ae alai ona fai e loto ona o i le taoto ai le will o le tagata ona manuia lea o loto i le mea e gagau i ai le agaga. A o lea ua tatou iloa e tolu lava vaega ia e fau ai le tagata, o le agaga conscience i le Atua. Ah, le agaga, the spirit of man is conscious toward the spirit of God. The soul of man, ah, e conscious i faalogona ia te ia lava, self-conscious. E manatu a ia te ia lava, e lagona mo ia lava, e piti a mo ia lava, e manatu a mo lelei o ia lava. Ae o le tino, e world conscious, e, e fua le savali a le tino i mea i le va i fafo, a, i le lalolagi lenei. O a uma lava mea e faapena ona faafeilafi ma faaemo mai e le lalolagi ma faapena ona tosina mai e le lalolagi, e gauaʻi ai lava tino ma faigofie foi ona mafuli atu ai loto. O i le agaga lea ua faapena ona laveai faaola taua o le tagata fou ma tuu i ai le Agaga Paia o le Atua ma faamaufaailoga e le Atua ma faapena ona toto i le, e le Atua le galala ma le gaua'i lea ia te ia. O le a ia lagona i lona agaga le siuleo o le Atua. O le a ia lagonaina i lona agaga. It points to the knee of a person. Le upu lea bless, lea faaaoga e Tavita i Bless the Lord, O my soul. O le upu e peru a faaliliuina e tuli lona aa agai i le mea e tau o le tulivae o le tagata. E faailoa mai ai le gaoioiga e faatino e le tagata pe faasino i le tagata e faapena ona toatuli lona loto i le Atua ma faapena ona avatu le viiga, avatu le faamanu, avatu le faafetai, avatu le faaneetaga i le Atua. He devotes himself to God. He gives reverence to God. He adores God and he has that attitude that God seeks after. Hallelujah. O le attitude e faailoa ai le loto maualalo o le tagata leaga e toatuli loa loto, tau mai ai ua faamaualalo lou loto. E toatuli loa loto e tau mai ai ua e iloa lou tulaga i luma o le Atua. E toatuli loa loto ua e faapea ifo e sili atu le isi tagata ia te oe. A ua iloa le isi mea e iloa i ina, ua e iloa e te alofa i le alofa mai le Atua. O le alofa lea mai le Atua e le faasilia ai e oe oe, ae te faasili le isi tagata. E te faamuamua le isi tagata. Haleluia! A o lea foi la e tatou te iloa i le upu a le Atua, o le alofa lea lea e saili mai ai le Atua, e te alofa atu ai i le Atua. O le agape o le Atua e fanau e le Atua i totonu ia te oe, e ala ai ona toatuli lou loto i le Atua. So it's the same word lea e faaaoga e Tavita i, e faapena ona aumai ai le gagana na tusia ai le Tusi Paia ma maua ai tatou le uiga. So, o le taimi e te faapena ona e approach ai le Atua i le toatuli o lou loto, i le loto faamanu, le loto faafetai, o le loto faiviiga, le loto faafetai i le Atua, o le taimi lea ua sauni foi lea o le Atua e tali mai ia te oe. Hallelujah. The moment we respond to God in worship and bow the knee to God is the very moment God will respond back with favor and blessings upon your life. In addition to all the blessings that God has already given to you and your family and the ministry and work, etc. O mea e faaopoopo mai uma i le Atua. Mafua i se a? Leaga lea ua tu, lea ua toatuli lou loto i le Atua. Haleluia! A o lea la o lo o faaaoga mai foi e Tavita le lapataiga i i, e le gata i le positive side o lo o faailoa mai ai, fai mai, Bless the Lord, O my soul. A o lea foi la e aumai ai ma le itu e faaigoaina the negative side, a o le itu lelei foi, fai mai, Forget not all his benefits. Fai mai, a ia aua ne i galo ia te oe o meaalofa a le Atua taitasi ua faapena ona faamanuia ai oe e le Atua. Ona lisi mai laia lea e Tavita meaalofa a le Atua lena ua faapena ona faailoa mai ai. Meaalofa e ono. Ua e maua mai le Atua. So, the focus here, o le mafaufau o le tagata. E ona la o le mafaufau e gofo i i a loto. O i le loto lea e gofo ai filifiliga. O i le loto lea e gofo ai faalogona, emotions o le tagata. E moomia ona toso mai i i le mea o lo o i ai le agaga o le tagata e faapena ona subject i le upu a le Atua ma subject i le agaga paia o le Atua ina ia faapena ona sau ai foi ma le tino ma o faatasi i le taitaiga a le Atua. Ona taula lea o le vaai a le tagata ma lona mafaufau i le mea e finagalo le Atua e manuia ai ma lelei ai. Haleluia! Lea la e sao ai upu a le Faataoto, As a man thinketh, so is he. E pei ona manatu o le tagata i lona lava loto, e faapena ona foliga mai ai o ia. E, i le, e i ai le itu lelei o le vaega lena, toe ai foi lona itu le lelei. O le mea lea e taula i ai, taula agai i le mea e, ta, e faapena ona tapueinaina lou mafaufau. A, e focus le principle lena i le ituaiga mea e faafaileleina lou mafaufau. A e faafaileleina lou mafaufau i mea piopio ma mea le faamaoni ma mea gaoi ma mea e le tusa i le Atua, e foliga foi lou mafaufau i mea na. Ae a faapea e condition lou mafaufau i le upu moni a le Atua, le faamaualalo, le alofa, le faamagaloga, le faatuatua, ma isi tusa ai ma le upu a le Atua i itu lelei uma, o le a condition ai foi la lou mafaufau ma fua ai faaiuga fai e le tagata i i le mea lea e taoto ai loto. Haleluia! Ona bend laia lea o le loto o le tagata i le mea e faapena ona faalogo mai ai le agaga, tai pei o upu a Tavita, Lou agaga e, ia e faamanu atu iā Ieova. Gagaruako a le upu lena, o komeki lava le submit o le loto i le mea la e fai mai ai le agaga, ma fai laia lea, ona sauni laia lea e toe vaaia le isi matautia, le isi lelei, le isi favor ma le tamaoaiga o le Atua e faaopoopo mai ia te oe. Aleluia! A o le auala lena, e le galo ai ia te oe se mea e tasi o ana meaalofa. Aleluia! Le mafai ona e ola i le upu moni ma le mea tonu e fai mai le upu a le Atua, pe a le mafai ona e mafaufau i le upu moni ma le mea tonu e fai mai ai le Atua. Le mafai ona e savali faapiopio i luma o le Atua pe a faapea o la e te ola i le upu moni la e fai mai ai le Atua. Vaai, e contradict mea na e lua, e feteenai mea na e lua. E le mafai ona faia e le isi mea le mea la e fai e le isi mea. Ae a e faia le mea e fai mai ai le upu moni a le Atua, ona vaaia foi laia lea faamanuiaga lelei a le Atua e fua mai le upu moni lea e taula ai lou mafaufau ma fausiaina le mafaufau o le tagata, lea e fuataina le manatu o le loto o le tagata, ona mafuli lea i ai filifiliga o le loto o le tagata, ona sauni laia lea e vaaia le lelei o le Atua i lea aso ma lea aso. A o lea e fai mai, o le a le mea e faapena ona iloa muamua ai i faailoga e ono ia ua taua e Tavita le lelei o le Atua, o mea ua faamanuia mai ai le Atua, o le a? O le faamagaloga a le Atua i agasala a le tagata agasala. Leaga sa agasala foi le Tavita lea. A o lea e taua e Tavita i le Salamo e 32 i le faaamuia na ia faapena ona fai ma tautino ai, Amuia le tagata ua le toe tauina i luga ia te ia ana lava agasala. Ua vaai i le faaamuia a Tavita ia te ia lava, muamua, lona lua i tagata e aoaoina e Tavita, a o inā e iloa ai, o la e manatua e Tavita galuega na fai e le Atua, toe faailoa ai le manatua e Tavita o le peresona o le Atua. Haleluia! Lea la e aua ne i galo ia i taua le Atua. Toe tautino Tavita i i, o le a le isi lelei ua lelei mai ai le Atua? O le faamaloloina o ia mai ma'i uma lava. Atonu e te lē talitonu ai i le mea e tau o le malolo mai ma'i uma lava, a o lea e fai mai le upu a le Atua, e te malolo mai ma'i uma lava. E le o se upu la a le tagata, e le o se galuega na fai e le tagata pe fai e le tagata, o le galuega e fai e le Atua, pau lava le mea e fai e le tagata o le talia, talitonu ma fai, ma taofi ai. Ae a faapea e mafai ona faamalolo e le Atua tagata mai ma'i uma lava, e mafai e le Atua ona fai mo oe, e mafai e le Atua ona fai mo au. Haleluia! Leaga lea ua tautino a Tavita, na mafai foi e le Atua na faia mo ia. Haleluia! Afai o i ai sou ma'i, faatuatua i le Atua lea, ma faapena ona talia le faamalologa fai mai, o ona faalavalava ua o ta malolo ai. Your focus must be on the person of Jesus and the stripes of Jesus that he paid on the cross. for you and me, not on the sickness. O le taulaiga o lau vaai, e le o le mai, a o le taulaiga o lau vaai o Keriso. Aleluia! Taula ai lou faatuatua, se i faapena ona o ta vaaia le aao o le Atua e faamalolo ma tuusaolotoina i tatou. A o lea foi la e taua, deliverance, le faasaolotoga a le Atua from destruction, le faasaolotoga na laveaina mai ai tatou mai le tuugamau, leaga I mea uma e tatou te savavali ai e aunoa ma le Atua i o tatou olaga, sole fai mai le Salamo, e te savali i auala masese. Lona uiga, e te alu ma le leiloa o la e te, la e te i le augutu o le tuugamau, le faafanoga, le to e le gata i au mea la e fai, o galuega la e fai, ma le ala la e te savali ai. Ae ina ua faapena ona e talia le upu a le Atua ma e liliu i le Atua ma e lafoai ou ala, ua e tuu lou loto ae fai le finagalo o le Atua, talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, ona laveai lea o oe e le Atua mai gā i le mea sa tatau ona e fano ai. Same words according to David. A o lea foi la e fai mai i le upu a le Atua, le isi mea lona fa, ua faapena ona faapaleina ai e le Atua. O le crown o lo o taua i, He crowns us with mercy and loving kindness. O le malie ia o le upu lena e tilotilo i ai i le upu lena crown i le faa-Hepelu i lona faaaogaina. O lea e talanoa agai i le siomaga a le Atua, po o le leoleoga a le Atua, po o le puipuiga a le Atua. God builds a hedge around you. A, mea tonu lava lena lea na avesese ai e Satani ia Iopu. Ina ua fai atu ia Satani i le Atua, se leaga e te tuu le, le pa puipui iā Iopu, e ala ai ona le faapena ona afatia Iopu ma faapena ona le liliu atu Iopu ia te oe ma fetuu ia te oe, leaga e te leoleo iā Iopu. Ah, same thing, le aumai i, God puts a hedge around you. E leoleo, e tausi ma puipui le Atua ma faamalumalu le Atua, e leitioa sao ai foi upu a le Vaisalamo. E, e malu i tatou i lalo o ona apaau. Tai pei o fetalaiga a Iesu iā Isaraelu i le toe aso lena na faapena ona afea Ierusalema. O Ierusalema e, Ierusalema e! A. I le naunau o le Atua iā Isaraelu e fai mai, Ua le mafafai outou. Ua le mafafai outou, a o le faanaunautaiga o le Atua, ia faapotopoto mai Isaraelu, tai pei o le matuamoa i lana, i lana tolai. Ae fai mai, ua le mafafai outou. Lona uiga ua, ua o latou le loto i mea tau i le Atua. Aisea? Faatuatuanai le upu a le Atua, ma galo ai ia i latou le Atua. A o lea la e taua ia i tatou leaga o lea fai mai, He satisfies our mouth with good things. Na e faaaoga le upu mouth, gutu. A, a o le talanoa ia o le mea lea, i le gagana e peu e talanoa i le ava i totonu o le tagata. E ta, there is a vacuum that is present within the heart of man that yearns and longs after God. Tai pei o le gauaʻi o le ʻaila la e talanoa mai le vai Salamo i o, Salamo e 142 fai mai, e galala le galala o le ʻaila i vaitafe. A, fai mai, e i le galala lea i totonu o le tagata e faamaga e faapena ona faamalieina e le Atua. A o lea la e faaaoga e Tavita i, e faailoa ai le ava lea, e na o le Atua e faamalieina, na o le Atua e faapena ona faasaolotoina ma faapena ona faaatoatoaina ma faapena ona inu malie ai le tagata. Ua na o le Atua, I ai le galala na i lou loto, ne i e faapea o se meaai, ne i e faapea o se tupe, ne i e faapea o se taavale fou, ne i e faapea o se isi tulaga fou, ne i e faapea o se isi mea i le lalolagi lenei. No! Leaga e maua mea ia, e te faalogo atu lava, e magavagava mai le galala lea i totonu ia te oe. E le o malie le mea na, leaga o le mea tonu na ala ai ona faia e le Atua le ava lea. It was designed for the person of God in a relationship with you. Na fau faapitoa e le Atua i le lua mataga faatasi ma le Atua, na o ia e malie ai lou loto. O lea la e ala ai ona fai mai le upu a Tavita, O le e malie ai lou manao i mea e lelei uma lava. O ia lena, it's the person of Jesus and the works of Jesus, not the things given by Jesus. A ua tilotilo tagata things. No, it points to the person and it points to his works. O ia na amatamea, o ia na te faaauau, o ia na te faamaeaina. That's the key. Ia o tatou maua. Lea la e fai mai, a e maua mea uma ia e lima, ona fai mai lea o Tavita, o le a faafou lou malosi e pei o le taulealea. A, o le a faafouina lou malosi pei o le taulealea, ae faatusa agai le ato. A, lea la e sao ai upu a Isaia i le tagata e faatalitali iā Ieova, e faafouina lona malosi pei o le aeto. Haleluia! Ua iloa le mea e ala ai ona umi na pei e foliga talavou le isi tagata faaolaina, leaga e agaaga i le upu a le Atua, e alofa i le Atua, e le galo galuega a le Atua, e le galo le Atua. Haleluia! Le malosi lena e faamalosia ai le tagata o le Atua, tai pei o Kalepo, 85 tausaga, ua matua matua pe faatusa mai ia tatou, ae ina ua fai lana tautinoga i le aso lena, ina ua faapena ona faasino ia te ia ma lona auaiga, eleele, atumauga, fai mai Kalepo, aumai ia te au. O lona foaga o la i ai sauaia, fai mai Kalepo, aumai ia te au. Na faatoa e Kalepo luga o nofoaga mapuepue ma faatoilalo sauai ma sifi sa nofoia luga o eleele ia. Aisea? Leaga sa faatalitali iā Ieova. Leaga sa taula lana vaai ia i le Atua. Sa taula lana vaai i galuega na faia e le Atua ana, auā sa mafai na faia e le Atua mo i latou a o asaina le vao. Na tatala le sami ulaula, pena ona fano ai foi Falao ma lana autau. Na faapena foi ona tausi le Atua ma faamanuia le Atua ma faatoilalo fili o Kalepo e ala i le mana o le Atua ma le Atua lava le toatasi e le tuulafoaiina le tagata. Aleluia! Agalelei le Atua i lenei po, feau na mo i tatou, ave ma oe le upu a le Atua. Tama faafetai mo lau upu i lenei afiafi. I ai lou agalelei i ou tagata, i latou uma ua faapena ona sauni e toe faatulaga o latou loto ma o latou tagata ia te oe Keriso, ma toe manatua galuega e lelei na e faia Keriso. O le a faapena ona faafouina lo latou malosi. O le a faapena ona faamautuina i latou. I ai lou agalelei. Faamanuia le tino o Keriso. Faamanuia iā Samoa mai lava i se aupito matua e oo lava i se aupito iti. Faamanuia Isaraelu i lenei afiafi. I ai lau faaolataga, i ai lau faapupulaga, i ai foi lou filemu, lo matou Tama. Faafetai lenei po agalelei i le tino Keriso ma le tapena atu ai le Aso Sa o muamua, le viiga e tumau ia te oe Iesu. Amen. Amen. Faamanuia le Atua i lenei afiafi, agalelei foi le Atua i faiga malologa. Toe feiloai i le vaiaso fou i le alofa ma le agalelei o le Atua, ona o Iesu. Amene ma amene.